Ibadallahi, Alla komo, wa ayyuhal muslimun, silaminu. Ansitu ilayya jami'an, axa su komanten nan terenkandi katti wallahi. Alla komo silaminu xa terenkandi katti wallahi. Innaha nasiha wa maw'ida ilaykum. Noxorun xulla xunya na do kabandi xannu katti. Istami'u ilayha, xa terenkandi katti. Xoron terenkandi. Mena xanu maxa katti xayi, Alla komo silaminu. Ken na alamatu nifaq. Munafiqun tagumance. Munafiqun tagumance ɲa no maxa katta xayi. Tagumance be ga koyi nan tanni munafiqin ŋa, munafiqin yugo a na ŋa. Tagumance sikoni kun ŋa na me ɲa ŋa. Hol ma ko tagumance na xati ga na me ɲa ŋa. An ke ni munafiqin ɲi me yi khalisan. Munafiqin ɲa na ŋa le. Xa ke lenki sere ke be ni munafiqin ŋa ke ɲa kote kamma. A yaxarin kunda gun kunna. Sere ke be ni munafiqin ni. Wa wallahi xa. Walakinnahum la yash'urun. Xa i nta sumeni nanti ni munafiqin ni. A wajundana ken di wo, a terenkandana ken di wo, a du gangundana ken di wo, a du silamiya ken di wo, a du mumini ma ken di wo, nxa ke watti a sere ke be kene munafiqin xoni. Tagumance ku terenka de, ngella gana i ku du mane ga ŋa, an na hera ɲaana takhallus ɲaana ndiro bakire. I gana ɲa suga da ŋa balagu ɲani. Wailu lak, bone ŋa da. Wallahi, summa wailu lak, bone ŋa da ŋa. Wa keni, meni soro meni me. Ku tagumance meni soro meni me. Addid kamash. A jate, jate baqi bala. Ari, ki tagumance ri. Meni soro meni me. لذلك يقول أبي هريرة رضي الله عنه، a ti أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، a ti آية المنافق ثلاث، a ti munafiqi tagumante sikane. Kaba konta hiru sikano munafiqi baten. An ga tu nanti, an ni munafiqi ya. An ga tu nanti munafiqinu ni, an ni kentu tagumante sikkayi. Wa i gana sugana me ɲa ŋa, bone ŋa da. Hari ke bane maxa me sere. Aw hanane kan. إذا حدث، اسمع وأنصت والله. إذا حدث كذب. Anday masala garante hara dinan kirinde gare manani. A masala ti gare. Anta soron xilli kati aqida. Anta soron xilli kati tawhid. Anta soron xilli kati manhaju, yani manhaj as-salim. Anta soron xilli kati sunna. Anta soron xilli kati Alla gari kuben, kuben tonga. A xilli kati gangunde ne. A xilli kati. Yani. Na soron toro lungu ya men kida. Na Alla digan kanun bugundi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ken soro men me wori kelenki. Ay ganin kunda gun kunda ke munafiqi tagumante soro men me kelenki. An ga masala nga gare mana ko. Wayla ni kan kay. وإذا وعد أخلف. A gana layru ɲawto. An soginiya. A ga layru men wutu kelenki a ga sogi. A ga taxani hinu men ya lenki sorona kelenki a ga sogi. A ga taxani meni me yana sorona kelenki nga kenanda. An ɲi met ken ko ken kamanda. An ɲi le ken coxeni. Nga. An nan teri kan nan cigi de. Cigi de. Laxara kota linangi kele ro tangeri sogi. A gandi ga mure angeri ke digabe ka angeri ko. A kite ɲana kama ko mure de. Aba angeri ke sere sumuna yaxi. I ga digamun ko na xara lenki wa kuɲana xara wa kuɲana xara lenki. Halle. I na ri sogi. Antino ko ma ho kanda. Wasi kandin xara kan nan kay. وإذا اؤتمن خان. I gana dunde ga kina ga inda, dunde ga nungutuni kina ga ina ga jambana. Inda layro ga nungutuni kina ga kere ina ga jamba. I gana tiya hibe ina ga lenki ina ille ga jambana, na be ga xore ina ga jigi xoso. Alla nti jambante mulla sa axi. Axi go, Alla nti jambante mulla. Ngida dugo silami, silami ga terinka. Alla nti jambante mulla. إن الله لا يهدي كيد الخائنين. Alla kenya ko Yusuf qisa no Qur'an no. Birama Yusuf axi no Yusuf ga Yusuf jamba. I geri Yusuf jamba. I ti habare nga nanti Alla, yani Yusuf, i ko Yusuf habara ke Yaqub nanti ana Yusuf kini kunga ira ndaga yala, ndaga honne terero gununga, ira wale ho Yusuf kitana. Habenti. Habenti. Durokoto, anna hay, jamben bay aga joppe Yusuf moxo be. Yusuf jamben bay. Daga Qur'an banna surat Yusuf Qur'an hay. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Kayante hiɲeni ko, anna daga non pa, anna non pa, anna ngaju tay. Ha? Non pa jambe ndo penoni. Haranga kan kuna jambana kele, ini gumba goron jabaran kana kele, anna ɲankana mure. Soro meno gumba goron jaba kelenki. Aba jambante, jambante. An moxon ture, an be ga jambandini. An pay gumar kumenu jabana, an pay kilar kanu kumenu jabana. An ga ille bali ɲanangi sogini, alli merni wara gumba noxona kote. Jabandana menu kun xora gili jabana menu kelenge gumun jaba i ga ti a ɲaana yimme ba, yimme yan ka kumene. Labuda sataqa fi hada al-hufr. Nanke liɲan ka ke gumbara kote. Gere buren collen xosina mari. An bay jambandi ke be na kene ga soro ku jambana. A ga jambe ɲa mulla na tu xare ga Yusuf hay. A ga na Yusuf kisan balla na a ga na Yusuf ma kuton ken Qur'an Yusuf soro Yusuf jamo. I da du to habe na Yusuf kino ran daga wonda ga yala tay ndro kitere ho on dikitana. Haben ti wallahi qala inni la yahzununi. Keni sunundina Yusuf moy kara ke xanne gate ani sunundina. Wa akhafu an ya'kulahu dhi'b wa antum anhu ghafilun. I wa kanna lagabure na maxa Yusuf i ga xa xumu mutena bake. I ri du toxo haben na ngani Yaqub nanti qalu la in akalahu dhi'b wa nahnu usba. Lagabure na ga na Yusuf i ga o ku xa jaman xan, o sun jaman ni, o sun aqiba ni. Inna idhan la khasirun. Idhan o ku ɲa perendo ɲa ken, o perendo ken, o perdi, o bone, o ta ko. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u. I daga rabbi rabbi Yusufa, i ri me ko, an yaj'aluhu madha fi ghayabati al-jubb, na kan gere gumen ko, gumen. Wa alquhu fi ghayabati al-jubb. Da do gere gumen, jambel yere. Ayan ka hale gere jambel. Abu hale gere no kon kita ga ku ga gere hale ko soro gonu geri, geri Yusuf sagara. Ile ri gari jambel no kan illa amana nan kindi mo gori. A daga. Ay Yusufu lerin jambe minna kay. Biran baga ra ken ko a jambe no kay. A daga tunka ɲugo yaqe ken ni Zulekha ken xari jambe ɲa a batenga na gara gon se i da ro kosonga. Kesu jambe ni a ga kosonga malla garna bugan. Silaminu. Nti anti dalana ke jambe yi. Ma kote ko an ni mega yanka ke jambe gere no gon a kumendi. Allah he gangundi ngana, Allah gane gangundi ko Qur'an xari ya ayyuhallazina amanu. Allah he gangundi ati Ibn Abbas nan ta kana ka torunguni. Allah gane ke ko na gane gangundi wa ala ka torunguni imma Allah he xibari ga kono. Xibari ɲa galinte imma hay gangundi ha xili xibari ko no ngana kana dugo samana. Ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah kama ga ta Allah jambane de. Wa rasul ara xibari wa takhunu amanatikum. Ado aga duntiga henu ko men ga kina kay. Aga ga yidine kun ka jambana. Antum ta'lamun aga kun ka ken. Aga sonu meno jamba kelen ke, aga geri layru xanun kina, aga geri jamba, aga geri jikken xoso. Wallahi nga kunana. Ahlif alayhi wala akhafu lawmata la'im wallahi. Sere su ga ke bire no nga ke jamba ndi ayi. Anti kala fiyo ma Allah geri an ka ke jambe gumba no. Ka jambe ngara silam. Ka jambe ngara wallahi. Tagumance bure. Sere su ga tuna tan jamba nda kelen nga layru xo ŋutu soronda an ga soron dun to hinu ŋutu kelen ki. An ga jambe ɲana aga ga bireni yatimenu na bure aga ga bireni xemata na bure aga gi jambana. Inta ho tugu tugu inta harba ta gari na bure jamba taniga. Allah warna ga jamba ke dunan ko aga warin jambe. Lagara kota kunu ngana ri birambe gina sama sen kota baranga. Kenga ni kenga la ilaha illallah. I ga na ri, i nda ri biranbe sama siyen kota baranga, Allah wadi toxo melekan, waqifuhum, xari sigindi de, innahum mas'ulun. Xari tere ga, xari kusi, xari sigindi, xari sigindi, i hari tirindi ya. I nti dangin kundure, i hari tirindi ya. I dangin de. I ri axirun jamba. I ri axirun jamba. I ri sarasunun jamba. I ri tuwanun jamba. I layru xoron soro kun jamba. La ilaha illallah. An ke na nga garu meno jamba. Andi gumbanu meno jaba nga garu kane ni jamba pour que ɲanka ken kumbe no wani. La ilaha illallah, xa jambe ngara. Muna ga hunta kuma jambure islam. Jambe ngebe ɲa la farenga. Xa jambe ngara. Xa jambe ngara. Bal min alamati nifaq. Adi jeli mura ko ta kuma cey. Maxa n payatu, maxa n biren dangini kundu. Ngira ni wongira ɲaxare. Muna yaxi taxumance suntay nan dangi ku taxumancuri. Wa yankara sunta ku maxa dara kota yankara bure gayi. Yankara juppente. Himinu gere hayatuna ga ke jambe ay. Yaxare ngi kina jambana. Igo ngi yakken jambana. Yaxaru meno kelen ki geri kinan jamba. Yigu meno kelen ki geri yakun jamba. Nke ti sendi sere do toro do diga koy. Nke na laxale ke a kono, a ga na ge manji mini killenga, xalas, a ga ma ge manji mini killenga. Idan xalas. In shi'ta aw abayt. An dinga wal man barawo. An limanan kago, an limanan kago. Sawa'un awa'azta am lam takun min al-wa'izin. N ke ri kono kunda wallahi. An ga jamma wajo, a ɲa moxo su kene n ke ri kono kunda. إن الله لا يهدي كيد الخائنين. Jambante, jambante, Alla ti fera nti surono, jambante, Alla ti hinunta surono, i jambenta surono. A gere buren xosoni yimmeno adi. إن الله لا يحب الخائنين. Alla ga nti be mulla, ke mana, Alla ti jambante mulla, Alla ti jambante mulla. Xa maxa me jamba, xa maxa la yiri xol mutu mira xa ga soxini. Gelli muna ga gunta ko manja wallahi. Wa faren alayhi salatu wassalam, nanti hinu ku siki wano, hinu kuna xati wano ŋa, kundu bana be ga na sere sutu muna ga ɲana, حتى يدعها. Magani toxono de. A ga lenki sobeno kene, a ga bara ko juku toxono. A ga garen kono, a ga masati garen. A ga leru kono ŋa, ta ga sogini, a ga duntiŋa ko ɲa, ta ga kamane jamba. A ga ri Alla jamba, na Alla faren jamba, sorongi duntiŋo be kina, a ga ri kun xa jamba. Sere be ga ri Alla jamba, na Alla faren jamba, ken ŋa kontro duna soron jamba na ke lenki. Alla jambe, na Alla faren jambe, a ma ɲa ri, a ma ɲa tangare. A ma ɲa tangare, wallahi. Wa Alla ri har jaxa sere ga Alla faren. ولا تكن, fare maxa ɲa de, للخائنين خصيما. Maxa ɲa gelli jambante demandana de. Jambante maxa dema. An ti liŋa la Alla memi dema. Yusufu soron, Yusufu jamba. Ke su Alla mi dema. A ga da me ko ken. Yusufu la kira ɲa kammo. Ke kisa mo ŋa. عبرة للمعتبرين, silaminu ke yani. Ndi taxa sinon ci kona masala tu koy, qisas no ibar wallahi. Umma sala tu koy wallahi. فقصص القصص لعلهم يتذكرون. Masala tiya wallahi, anna qisanun kirana masala tiya, anni haqun yanqan, lalle na simbe. Xar ke jambe ɲa wonne. Xar jambe ɲa wonne wallahi. A ga kullaru xoru benu ta, a ga kono soro, a ga gantiɲe, a ga soxini. A ga ri kullaru benu ta, a ga so, a ga miɲa. A ga bira me koni halle. A ga dankana ko halle ni koni bira ma ga ri ni jamba, a ga ri ke ɲa ga menoyi. Wa ga nti kalla fiyo do, an ga ri jambe ke be ɲa, ma Alla ga ra an jikken xoso ke jambe ni, a wa ɲaana. Silaminu harina de, nti ke tambutu ke ɲan sarinya. An ga leri xono kun soronda, sorondi la hala ɲi beri la hala ŋeri. An na leri xono ŋutu kuna, an na kun jikken xosana be ŋure. An ke ndiri la ru ŋeri, silaminu xa seberi. An par ke be ɲa, an poxu an duwa. Nga ma ho wallahi. Alla ringa. Ke jambe kulolo ngana wara dan bata ko so. Alla nti ta jambante mula. إن الله يحب الخائنين. Amma ga soron jamba, a ga ri Alla jamba, na Alla faren jamba, a ga ri Alla komo surun jamba, a ga ri layru xoro mutu kunda. A ga jambandi kene woro, har tuwan, har tuwan gele, har ganguna, ya me jambana. I ga me jambana. An dun ta gonga kene kubenu gera an xanu kelen ki, gara mbatenga, i ga an pinu nga lingira kelen ki, na ile bakata mbale, i na ran jamba, i na an logo logoli, i na an kurba kurba, nan sogobi sogobi. I ga an tentene, i ga an tentene, i ga an jugu juguni, i ga kamana mboyi, nan Qur'an di, nan xeera, nan koyro dunay. Jambe a da gani keri, a ga geri kubenu ɲa kunda, a ga kamana soro ku toxonu kubenu ni, a ga sembo kubenu xonni, a ga kamana soro kubenu lebu, a ga ganta mulla kubenu mbire kiɲan xote kamma, a ga ri kun jamba, a ga kundan xo, a da geri kunday. Alla rina ɲanga sa, Alla rina ke tambutuwa. Xenxe, nga Alla ma xenxere. Nga dalla dalla ga wulini. A ga ni kiyama ko ta ga sika ga duji kinanti a jana dungona. Alla watini meleka na gar kusigindi. Digarantu kuma ko إنهم مسؤولون. Irin tirindi a ga jambe be ke dunare. I ga hinu kunya xami moxo be. Silami no wasigi. Ye wallahi Alla mbinya hinu kun kene. Kebe ga nti linga nara ho sire heti. Kebe ga nti gemalle amanya. Jambe manya lan jambante mo. O munayaxi. Munayaxi, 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 ka xora sere sunta ka ɲaxara kota. الدرك الأسفل. Jahannama no jupe an kanone. وإنهم لكاذبون. Garanto wallahi. Garanto ni munayaxi kure, garanto ni de. Garanto. Inta haramu lo ga sikki ɲan kote kam. Inta haramu la kelen ko ga himen. Inta haramu la kelen ko to suwa kon. Inta haramu la kelen ki o ga ɲana bannanu. Inta haramu la kelen o ga su kita. Inta mu la kelen ki haruna kompo kita. Inta mu la kelen ki soronna hari sure ɲa katoy. Inta mu la woro sahaga si kelen ki na mulon kara. Ina mu la yonku ɲa buga itami. A ga ri jambe meni be wuti kelen ki a ga tenu, a ga ra tenu jamba. Ha? An ga ke jambe be ɲan tene, an ga ke jambe be ɲan kapala, an ga ke jambe be ɲan gira ɲuke, an ga ke jambe be ɲan gira ɲarke, an ga ke jambe be ɲan ɲarke, an ga ke jambe be ɲan cubuke. Nta lini jambe sa, Alla nta mulla, wala Alla nta mulla, ke ɲa xote kama, har kabura Alla nta mulla. An jambandi, ke ja Alla nti ke jambante mulla. Hari nabi ɲimma, hari nga nabi ɲimma ke lenki, hari nabi ɲimmu lemu. Alla ti ken ti hari gana bugu, nabi ɲimmu ɲari, i gana ɲa jambato ɲa, Alla ti ken ti mulla. Hari gana ɲa ga bugu nabi ɲimma ɲari. ولو كان نبيا أو رسولا. Hari ngana bugu nabi ɲimmu ɲari. Anga bugu nabi ɲimmu ɲa, yani bonco ŋu noxon di, anga bugu kuɲa kabila di. Ani Alla jambana, Alla faren jamba. Na soron dun do jamba, wallahi Alla nta mulla. حتى ولو كان نبيا والله. Hari gana ke faren. Har jambe ngara. Muna ya xawun tagu mancen, wallahi Alla nta jambanto, Alla nta jambanto. Alla nta jambanto Islam. Xa wallahi. Xa taraju ɲaxan je kate. A gana azmu mutaxan cage kate Alla wallahi. Ke an kita ke ma Cheikh Suna ke wato gara jon kate gay. O gana sabo ko demu ko kun kite we. Allah subhanahu wa ta'ala fisinge taxu, a gana xata ko kun kite me. Kori saba ɲamuru. Alla na gamnu saba na xey kino na sutura ɲura xara. Ngir mo sinen kino xara. Madame Alazim Sabi Blaghi le Cheikh Sun Halian fi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.